Nunatta Qaqugumut ammaqqinnissaq Inatsisartut nalunaaquttat akunneri tallimat sinnerlugit ullumi oqallisigaat. Nunarpulli qaqugu ammassanersoq oqallittoqangaatsiareersorlu ulluliisoqanngilaat. Oqallinnerlu nangeqqissalluni. Ulluliisinnaanngilagut ulloq taanna Inatsisartut Naalakkersuisut misigippata tunillaassuuneq tikinneqarnavianngitsoq, tunillaassuusoqarnavianngitsoq, taava ammaqqissaaq. Qilaliarfiup aqagunnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunanit avataaniit soorlu Danmarkimiit nunatsinnut angallannerit qanoq qaqugu qasukkartinneqarsinnaanersut killilersuinerillu atorunnaarsinneqarsinnaanersut Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Nunattalu ammariartuaarnissaa immikkoortunut pingasunut avinneqarnissaa Naalakkersuisunit innersuussutigineqarluni. Aajunalu covid-19 pillugu periusissiaq Inatsisartuni oqallinnermi tunngaviusoq. Tassani ilaatigut allaqqapput ammariartuaarnissami periusissaasinnaasut. Nunattalu ammariartuaarnerani aallaqqaammut Danmarkimut ammarneqassasoq inassutigineqarpoq. Ammariartuaarnermilu periusissiami periarfissat aappaata sulissutigineqarnissaa Naalakkersuisunit toqqammavigineqartoq. Naalakkersuisut siulittaasuata oqallinnissamut saqqummiussamini oqaatigaa. Tassa nunatsinnut sapaatip akunneranut tikittut amerlanerpaamik 600-ussasut. Danmarkimiit aallannginnermi ullut marluk sioqqullugu coronamut misissortittarnissaq aamma tikereernerup kingorna ullut tallimassaanni coronamut misissortittarnissaq piumasaqaataavoq. Misissortereernermilu akissutisinissap tungaanut mattussimanissaq aamma piumasaqaataasalluni. Danmarkimi tunillaassuuneq apeqqutaatillugu ammaasinerusarnissaq aalajangiiffigineqartassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallit Nunaannut nalinginnaasumik angalasinnaaneq ammaanneqarpat nuna tamakkerlugu mattunneqaqqissanngitsoq sumiiffiilli tuniluuffiusut matuneqarsinnaassasut covid-19 pillugu periusissiami inassutigineqarpoq. Inatsisartut ullumi oqallisingaatsiarput. Nunattalu ammariartoqqinnissaanut periusissiaq Naalakkersuisunit siunnersuutigineqartoq partiinit amerlanernit isumaqatigineqaraluartoq nunatta qaqugu ammaqqinnissaa nalunaaquttap akunnerini tallimani oqallittoqareersorlu ullulerneqanngilaq. Nunatta ammarneqaqqinnissaanut periusissiaq una 12-inik qupperneqartoq Inatsisartunit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq, amerlanerpaallu isumaqatigalugu oqaatigaat. Tassa isumaqatigiilluinnaqqissaarpagut taakkua periusissat pingasut. Ja, isumaqatigiissupilussuuarput amerlasuutigut. Aamma kissaatigivarput oqariartuutigiinnavipparpullu imaat. Nunarput ingerlarsorteqqittariaqarparput. Taamaammat isumaqatigisorujuuarput. Ammaqqittariaqarpugut. Isumaqatiginartoqartissinnaavarput isumanna naallisaanermut naammattumik kinguneqarpat. Nunarsuarmioqataagatta aamma toqqasuaannaavissinnaannginnatta qaqugorsuarmut. Suleqatigiissitsisuniillu periusissiaq una isumaqatigigaluarlugu ilassutissaqarusupput. Danmarkimiimmi nunatsinnut angalasut pingasoriarlutik coronamut misissortittarnissaat ilassutigerusullugu oqaatigaat. Test, inden man kommer på flyet. Timmisartumut ikinnginnermi misissortinneq, angalanerni ilaasut imminnut ungasinnissaat, tikereernermi ullut tallimassaanni misissorteqqinneq, ullullu 14-issaanni misissorteqqinneq, ullullu tallimassaanni tunillatsissimanermik ersiuteqanngikkaanni sulisinnaanngornissaq. Periusissiarlu uku ilaatigut tunngavigalugit Nunatta Qitornaanit isumaqatigineqarpoq. Tassalu nunatsinnut kartoqartinnani ullut marluk sioqqullugit aamma pinngitsoornani misilittsisimasussaapput ilumut aattorneqarsimannginneranik. Taava nunatsinnut tikereernerup kingorna aamma ullut tallimat iluani aamma misilitseqqittussaapput tigusiffigineqartussaallutik. Aammalu nunatsinnut isaasussat killilimmik ataqatigiisserneqarnissaannut arriitsumik ammariartornermut isumaqataavugut. Nunattali ammaqqinnissaanut Inatsisartut ullumikkut oqaluuserisaqaraluartut, qaqugorpiaq nunarput ammarneqaqqinnissaa ulluliisinnaannginnerartut amerlanerussuteqarput. Tassa ulluliisinnaanngilagut ulloq taanna Inatsisartut Naalakkersuisut misigippata tunillaassuuneq, tikinneqarnavianngitsoq, tunillaassuusoqarnavianngitsoq, taava ammaqqissaq. Ulluliinianngilagut illersorneqarsinnaasumik aamma ilisimasaat aallaavigalugit aalajangernerit tunngaveqartariaqarmata. Tassa ullulerneqarsinnaanngilaq, takornarissat tassani tikittartussat aallaaviusariaqanngillat, nunap inui illersorneqarnissaa salliusariaqarpoq. Ullulerusuppallaanngilagut, pingaarneruinnarpoq. Soorlu assersuutigalugu aqquppoq ataaseq Danmarkimut qaqugu isumannaannerpaaffimmini killikkumaarnersoq. Taannalu qallunaat naalakkersuisuisa oqaatigisinnaalerpassuit erseqqissumik isummarumaarpagut. Før vi har fakta på bordet, så synes vi, Paasissutissanik peqqaartinnata ersarissumik eqqartorsinnaanngilarput. Taamaakkaluartorli sukkanerpaamik tamanna pisinnaassappat aaqqiissutissaqqissagaluarpoq. Taamaattoqassappalli peqqissutsitta illersorsinnaanissaa qulakkeeqqaartariaqassaaq. Inatsisartut oqallinneranni nunatta qaqugu ammariartoqqinnissaa ullulerneqanngilaq. Partiilli siuttui Naalakkersuisut siulittaasuata tallimanngorpat tamanna pillugu ataatsimeeqatigissallugit Ualingaatsiartoq oqaatigaa. Inatsisartut oqariartuutaat aamma tassa tusaavakka. Taamaammat tallimanngorpat partiit siuttui qaaqqussuakka. Taava tassani ammaassiartuaarnermut tunngatillugu eqqartueqatigiissuugut. Ilulissani innuttaasut eqqaavissuup tungaaniit sakkortuumik ullumi pujuliortoqarnera ariutsisimassanngilaat. Eqqaavissuarmi sakkortuumik ikuallappoq. Ulorianarsinnaasumillu pujuliorluni. Ikuallattumiit qaartoortoqarsinnaanera pissutigalugu innuttaasut qanillinaveersaaqquneqarput. Politiillu eqqaavissuaqarfiup eqqaa assersortariaqarsimavaat. Ikuallanneq ulloqeqqanngitsiarnerani aallartippoq. Qaartoorasartarsinnaasumik tankeqarmat. Nappartaqarmallu innuttaasut ikuallattoqarnerani qanillinaveersaassasut igalaatillu matoqqatissagaat Avannaata Kommuniani upalungaarsimasut ullumi paasissutissiipput. Maannakkut anorikippoq pujorlu illoqarfiup tungaanut ingerlarusaarpoq. Taamaammat pujoq illoqarfimmut annguppat innuttaasut matunik igalaanillu matoqqatitsissapput. Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortaq Jens Dahl ualimut taama oqarpoq. Pujoq illoqarfimmut toqqaannartumik ingerlanngitsoq qutsissumiittorlu politiini pigaartup Brian Thomsenip arferngup qaangernerani oqaatigaa. Eqqaavissuup ikuallannera qaminniarneqalersoq innuttaasullu ikuallattumut qanillattunnginnissaat aamma politiit qatserisartullu sulinerat ataqqissagaat politiini pigaartup ilanngullugu kaammattuutigaa. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut misilitsissummik nunatsinnut naleqqussakkamik piaartumik peqalernissaa kissaatigigaat sapaatip akunnerata aallartinnerani oqaluttuaraarput. Tamannali imaaliallaannaq piviusunngortinneqarsinnaanngitsoq sulissutigineqartorli ilinniartitaanermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut ilumut innarluutigineraat paasiniarlugu misilitsissut kalaallisoortoq nunatsinni amigaatigineqartoq innarluutillit kattuffiata oqaatigaa. Fordi hvis man finder ud af, at de er ordblinde, Naqinnernikmi ilisarinnissinnaannginneri paasigaanni assigiinngitsorpassuarnik ikiuutaasinnaasunik sakkussanik peqarpoq. Atuartitseriaatsillu immikkuullarissut atuarsinnaalertitsisarput allassinnaalersitsilutillu aamma taamaaliortoqarneratigut nalinginnaanerusumik inuuneqalersinnaasarput. Misilitsissut nunatsinnut naleqqussagaq qaqugu piariissanersoq oqaatigiuminaatsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger oqarpoq. Taanna ukiulersinnaanngilara kisianni suliaq ingerlanneqarpoq Finlandi suleqatigalugu. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut misilitsissummik pilersitsiniarnerup ajornakusoornera Ane Lone Baggerip ima tunngavilersorpaa. Oqaatsigut immikkuullaritupilorujussuupput, taamaattumik Qallunaat Nunaanninngaanniit sesterut nutsiinnavillugu nunatsinni atorsinnaanngitsoq paasinikuuvoq. Taamaattumillu Finlandimi angalasoqarnikuuvoq. Taakkua oqaasiisalu sananeqaataat eqqarsaatigalugit kalaallit oqaasiinik assersuunnarmat. Taamaattumik qanoq iliuuseqartoqarneq ingerlavoq. Iliuuseqarnerup saniatigut ukiut kingulliit meeqqat atuarfiini første klassiniit tredje klassinut atuarsinnaanermik allassinnaanermillu misiligutinik misiliutigineqarsimasut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Misiligutinik atoruminartunik tutsuiginartunillu peqalernissaq siunertaralugu. Taamaalilluni pasitsaassaqarneq aallaavigalugu atuartut ataasiakkaanut tulluussakkamik aamma suliaqarsinnaaneq siunertaralugu taanna misiligut, taanna atuarsinnaanermi misiligut inerisarneqarnikuuvoq. Screeningsværktøj taasinnaasaq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunik atuarfinni pasitsaasiniutit ukioq manna naammassissasut naatsorsuutaavoq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut immaqaluunniit atuarnermi arlaatigut allannermilluunniit ajornartorsiutilinnut taanna misiliutaavoq diagnositulli atorsinnaanani. Taamaattorli tulluarsarlugu suliniuteqarnissap taakkua ajornartorsiutilinnut annikillisaataassalluni. Taamaammallu neriuuteqarfigilluarneqarput. Massakkut una atuarsinnaanermi misiligut ineriartortinneqartoq isumalluarfigivarput. Misileraanerup inernera naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunik sullitaqartunut soorlu meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunut Nuummi novembarip naajartulernerani isumasioqatigiinnermi saqqummiunneqassaaq. Napparsimasut piartortut toqujartorfissaanik, tassa hospicemik, siunnersuut Inatsisartunit itigartinneqarpoq. Peruluttunulli Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani immikkoortortaqarfeqalernissaa politikerit aalajangerpaat. Immikkoortortaqarfimmi siunnersuineq nunattalu sineriaanut angalalluni peqqinnissaqarfiup suliaqarneranut inerisaaneq pingaarnermik suliassarineqassapput. Hospicemik pilersitsisoqassappat minnerpaamik 70 million koruuninik naleqartussaagaluarpoq, ingerlatsinernullu ukiumut 16 million koruuninik akeqassalluni. Immikkut ittumik ukkataqalernissamut aningaasat atorneqartussat 4,5 million koruunit missaanniittut ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliap naatsorsuutigaa. Coronavirusimut misissueqqissaarnissamut atortorissaarutit nutaat Ilulissanut, Sisimiunut Qaqortumullu juunip naanerani tikiunneqassapput. Atortorissaarutit kingulliit Aasiannut Tasiilamullu inissinneqassallutik. Taakkuli illoqarfinni allani tuniluuttoqalissagaluarpat aamma nuunneqarsinnaassapput. Misissuinissamut atortorissaarutit katillugit 3 million koruuninik naleqartut sakialluummut misissuinermut aamma atorneqarsinnaassapput. Royal Run kunngissap Frederiup peqataaffigissamaagaraluaa coronap ajornartoortitsinera peqqutigalugu marlunngornermi taamaatiinnarneqarpoq. Royal Run Nuummi aappaagu maajip ulluisa 17-ianni pissaaq. Kunngissaq nulialu taamanikkussamut peqataassanersut suli ilisimaneqanngilaq. Danmarkimi ukioq manna Royal Runnertitsinissaq aamma taamaatinneqarpoq. Kalaallit inuusuttut Danmarkimi efterskolertut 150-it corona ajornartorsiutaalermat efterskolit matuneqarmata nunatsinnut angerlarallarput. Efterskolit Danmarkimi maanna ammarneqaqqipput. Angerlarallarsimasulli 150-iusut akornanni 82-it nunatsinni angerlarsimaannarnissartik qinersimavaat. Jyllandip avannaani Kaltrup Efterskolemi kalaallit inuusuttut atuartut ikinnerulernertik malugilluarpaat. Jyllandip avannaani uani Kaltrup Efterskolemi inuusuttut nunatsinneersut siorna aallartikkamik amerlapput. Aallartikkatta 50-iugunarpugut. Taava kisianni massakkut Kalaallit Nunaannut angerlartoqarami. Kalaallit Nunaannukartoqarami massakkut 30-aannaavugut. Petra Kruse Fleischerip Danmarkimiiginnarnissani qinersimavaa. nunatsinneersullu ikinnerulernerat malugilluarpaa. Assorujussuaq maqaasinerpoq ila ulluinnarni atuareernerup kingorna ataatsimooqatigisinnaallugit, arsaqatigisinnaallugit. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqaqatigisinnaallugit ikiligatta soorunami amigaateqarnerput malunnarujussuarpoq. Danmarkimi efterskolit ataasinngormat ammaqqinneqarput. Nunatsinneersut Kangerlussuarmiit Danmarkimut aqagu aallartussaapput. Angerlarallarsimasulli 150-iusut affaasa sinneri sooq uteqqinniannginnerat misissuiffigineqarsimanngikkaluartoq Danmarkimi suli coronavirusertoqarnera pissutaaqataasoq qularutigineqanngilaq. Angajoqqaanik arlalialunik saaffigineqarnikuuvugut isumaaluttunik Danmarkimut efterskolimut utissagaluarpata suli Danmarkimi napparsimasoqarnera pissutigalugu isumaaluutigigaa aamma tunillanneqarsinnaanera. Coronamut misissorteqqittussaanerat tamatumalu kingorna aamma ulluni 14-ini mattussimasariaqarneq aamma kajumigineqarpallaarsimanngilaq. Ilimanarpoq atuarneq aasaq naappat juunip naanerani. Immaqa suli taanna piumasaqaaq atuutissaaq testerteriarlutik, uterunut testerteqqeriarlutik ulluni 14-ini aamma mattussimagallartussaassussaassallutik. Taanna aamma piumasaqaataassappat taanna immaqa aamma kajumigineqarpallaarsimagunanngilaq inuusuttunut. Uani Kaltrup Efterskolemi atuartut misilitsinnatik juunip 19-ianni atuarsimanerminnut allagartartaartussaapput. Uteqqissimanngitsulli immikkuullarissumik pissuteqarmata allagartartaarnissaat sulissutigineqartoq ilinniartitaanermut aqqutissoqarfiup pisortaata tullia oqarpoq. Timigiisarfigilaarniarpagut taamatut allagartamik uppernarsaammik, tinnguamik atuartut pissarsitinneqassasut. Tassami oqarsinnaagatta imminut pisuussutigivallaanngikkaluarmassuk taamatut uniinnartariaqarnertik. Uniinnarsimanngitsulli ilaat Kaltrup Efterskole naammassereeruniuk Danmarkimi ingerlaqqissamaarpoq. Aasamut Uummannamukalaariarlunga, aggustimi suna tamarmi ajussanngippat idrætshøjskolissuunga Aarhusimi. Efterskolertut nunatsinneersut ilaat Danmarkimukaqqillutik efterskolernerminnik nangitserusuttut ilaat Kangerlussuarmut sisamanngornerutinnagu apuussinnaanngillat. Tamanna nunatta iluani timmisartukkut angallannerup nalinginnaasumik annikinneruneranit pingaartumik pissuteqarpoq. Taakkuli Air Greenlandip Københavnimut sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi angalasinnaanngoqqinnerani angalanissamut periarfissaqassasut ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik KNR-imut paasissutissiivoq. Nunatsinnit Danmarkimut ukioq kingulleq efterskoleriartut 225-upput. I mean, there are some innovations that have been made. USA-p naalagaaffiit peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffianut WHO-mut akiliisarunnaarnissaa præsidentip Donald Trumpip allakkani ukunani WHO-p qullersaanut nassiussamini aarlerisaarutigaa. Coronavirusi tuniluutipiluulermat WHO-p iliuuseqarnera naammaginagu Trumpip siuliatigut oqaatigereernikuuaa. Maannakkullu sakkortunerusumik isornartorsiuivoq. WHO-lu ulluni 30-ni tulliuttuni pitsanngoriapiluunngippat USA-p akiliisarunnaarnissaa siorasaarutigaa. Again, the United States pays them 450 USA 450 millioner dollarsinik ukiumut akiliisarpoq. Kina 38 millioner dollarsinik akiliisarluni. Kinami taqunnaqarpoq, Kinalu kisiat ukkataraat. Allaanngilaq Kinap inuusatut aquttakkatut aqukkaa. Even when I did the ban, Mike remembers this very well. Barcelonami sissaq nuannarineqarluartoq coronavirusip nalaani matoqqatinneqareerluni ammarneqarmat inugasaarpoq. Spaniamili kikkut tamat katersuuffianniissagaanni anersaartuutinut assiaquteqarnissaq piumasaqaataammat sissami kiassiorniat assiaquteqartariaqarnertik ilungersunarnerarpaat. Sí, bueno, un poco confusa porque Ipianngunaraluarpoq. Atortariaqarutsiguli pisariaqarpoq. Kiatsinnerujartornerani assiaqut atuinnassagutsigu anersaartorniarnermut ilungersunassaqaaq. Nappaatit tuniluutileqqaarnerani nillernerugami ajunngikkaluarpoq. Kiatsikkiartorneranili assiaquteqarluni anersaartorniarnermut ilungersunassaqaaq. Immaqami sungiutissavarput. Immaqa uagut silaannarisumiittuusugut oqarsinnaavugut qujanartumik nunatsinni taama kiatsiginngimmat. Aqagulu illoqarfigisannik qanoq kiatsigissanera silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavat. Aqagu qilaliarfimmi Qanorooqassanngilaq. Tallimanngorpalli Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.